Happy birthday, Inang Ben Molina and Ate Carlina Camba of Arizona, USA. Sapay kumata naragsak kayo nga ag birthday iti daytoy nga aldaw apan nakaselebrar ditoy liwliwaken rayaw dagiti OFWs nga Ilocano. Awaten nyo apo datoy 3 layers nga cake. Iti base na kat color violet, tapos iti second layer na kulay yellow, kun iti ngato na kulay red, tapos napalawlawan iti babatit nga kandela. Ada dati panaka dakkel nga kandela na datoy dua. Feliz cumpleaños in Espanyol, in English happy birthday. Tapos DJ baba na inikak iti mini Oreo nga biskwit tita. Tapos pinalawlawak bat iti bonbon muno chocolate ditoy ayan iti base na kakabsat kingem. Datoy iti simpleng improvise cake nga inaramid toy namotibi ang babaw niti panang mistra ni Mami May nga kadwak ditoy ayang ko kakabsat kigegayem. Okay? Happy watching everyone. Happy birthday once again. Ate Carlina F. Camba ni Inang Ben Molina di Tapayagan is Ballesteros, Cagayan. Sapay kumatakang kanayong kayong nasalon at ken adupay nga birthday iti masagrapyo iti sumalsarunungal aldaw. Okay, thank you very much. Liwliwakun rayaw dagiti OFWs ng Ilocano Facebook page. Babaon ko dati adding yo siyak ni Roderick Temporal Ben Lizardo Molina iti nanumong host iti daytoy nga programa. Okay, thank you for watching.